«Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски». Мед. Бал. Башкирский мед. Башҡорт балы. Башкирский мед. Башҡорт балы. В Германии сожгли 600 килограммов башкирского меда. Алманиядә 600 килограмм башҡорт балын яндырғандар. В Германии сожгли 600 килограммов башкирского меда. Алманиядә 600 килограмм башҡорт балын яндырғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски».